Yayi, Cliff Chinyama, mnyamata uja wopanda mantha uja amene amangong'alula. Eyi, lero akuti nkhani zaku Malawi, ndale especially, mutati mudekhe bwinobwino, muziyang'ana, akuti mutha kupenga misala. Eyi, ati mutha kupenga misala. Nde chifukwa chakecho ali chili ndiyeyo wachilongosola kale kuti, guys, Nkhani za ku Malawi tisungazimvesese, ndipo iweyo kukupanga kupanga spend nthawi yako kutolera nkhani zonse za ku Malawi, za andale aku Malawi, iwe utha kupenga misala, utha kupenga misala kutolera nkhani zomwe zimachitika ndithu za achina Jesse Kabwila, achina Richard Chimwendo Banda, achina Moses Kunkuyu, zonse iweyo kungoziyika mmutu mwako kuti uzizimvesera, upenga misala. Nokha nokha tikukumvani munena kuti boma ndi lomweli, palibenso kutani kuti palibenso kusintha, palibenso kutani kuti kusintha, boma ndi lomweli, ndipo Chakwera 2025 mu September puno awinaso. Nokha mukabweranso pompano manena kuti yayi, bwana, kuti Peter Mutharika wakalamba, azikagona mu office, asongoneza chuma chechani kuti chuma cha boma, anthu azikangomubera chuma cha boma. Ndiyoti muvomera kuti Peter Mutharika awine? Akasongoneza chuma cha boma bwanji Peter Mutharika pomwe mukunena kuti awine ndi Lazarus Chakwera? Ndiye mu ofesi mwakalowamo bwanji poti ino mumabwera poyera umene ati Lazarus Chakwera 2025 ino akutani kodi akuwina pa September panopa, akupitirizabe kukhala president? Mene nokasomana kuti ayi, Peter Mutharika tifuna kuti apume, iyayi, anthu akumupangira nkhanza, iyayi, sangathenso kugwira ntchito yachani kuti yaboma. Apa tigwire ziti? A Jesse Kabwila, ife mukutiuza kuti ndipo apo pane mukuti masula kunena kuti Peter Mutharika ndi amene akuwina 2025, chifukwa inu mwamukayikira kuti Peter Mutharika sakatha kugwira ntchito zachani kuti zaboma, chifukwa mwaziwanso kuti ndi amene akutani kuti akuwina. Olo osatira anu onse akuziwa kunena kuti Richard Chimwendo Banda, a Grezelder Jeffrey, nani kodi, a Jesse Kabwila, nonse mukuziwa, a Moses Kunkuyu, nonse mukuziwa kuti Peter Mutharika 2025 inoyo pa September ndi amene akhale president. Ndiyeyo ndi amene, chifukwa iye mukuda nkhawa kuti president icheni Peter Mutharika, chifukwa kuti zaka zake ndi above 8 chakuti, ndiye muli ndi nkhawa kuti chuma cha dziko lino chitani kodi chisongonekera. Uko ndikuvomera kunena kuti pa zisankho zomwe zili mu September muno akuwina ndi Peter Mutharika. Mwativomera, mwativomereza inuyo andani kodi IMCP, IMCP, mwavomereza inuyo Afrobarometer kunena kuti Peter Mutharika ndi amene, DPP ndi yomwe ikuwina ndi usogoleri wa Peter Mutharika. Mukuvomereza zosatira zovomereza ndi zomwe zikutuluka pakamwa panu kunena kuti wakalamba, sangathe kugwira ntchito zachani kuti zaboma, kusodza kuti inu mwapangadi confirm, mwafufuzanso nanu kuti Peter Mutharika ndi amene akuwina mu September muno. Chifukwa mukanakhala muli ndi chikhulupiriro kuti mu September muno akuwina ndi Lazarus Chakwera, sindikukhulupirira bwezi mukubwera poyera panopa kumakanena kunena kuti mwakalimbana ndi za age limit, kumakapopa anthu kuti alowese nkhani ya age limit, bill ya age limit mu parliament. Kumeneko ndikuvomereza zomwe akunena Amalawi pa ground, zomwe zina kafukufuku omwe anatulutsa Afrobarometer, mukuvomereza. Ndipo ndadziwanso kuti inuyo mwafufuza kafukufuku wanu kunena kuti Peter Mutharika ndi amene akuwina pa 16 September. Zachoka pakamwa panu, Malawi wina aliyense akuzimva, ndipo mwasimikiza kuti Lazarus Chakwera pa September panopa akutula pansi udindo pakulowa Peter Mutharika. Nchifukwa muli ndi nkhawa, chifukwa zikanakhala kunena kuti inuyo mukudziwa kuti Peter Mutharika sakuwina, mukanangozisiya kuti zimenezo nzakuchipani chako kuliko chaku DPP, zoti wakula kapena zaka zake ndi zabwanji moti sangathe kugwira ntchito, bwezakuziona ku DPP. Koma inuyo mukuziwa kunena kuti Peter Mutharika 2025 panopa akulani kuti akuwina. Bwerani ndi chinthu chimodzi chomwe mungathe kuwauza Malawi kuti akamanena kuti apoto paima Richard Chimwendo Banda akulankhula, azimuona kuti akulankhula chinthu chimodzi. Akanati apauti akuti pali a Jessica Kabwila, mzimayi uja amakonda kuzungulira mbwandiro kumankanatolera ti anyamata kumakagona nato cha mwina mwache azitha kuona kuti mzimayi ujatu amalankhula za nzeru, ngakhale amankanatolera anyamata mbwandiromo kuti azikagona nawo. Koma pazingoonekera kuti m'mitu mwanumo basi munatani kuti zijazo tiziwanda tomwe tinakulowani tichatomalimbana ntiyana ta anzanu kumakagona nato, tiziwanda timene tangolowa ndi mmutu momwe munasongonekera, mmangolankhula zinthu zosamveka. Mumabwera kulankhula kuti Peter Mutharika sangawine. Chimwendo Banda kumachita kunena kuti mwachita bwino kuti pasira Peter Mutharika ndi amene tingwese musatani kuti musavuta. Tamumva Chimwendo Banda pompana kulankhula. Chimwendo Banda mwe umuonanso kuona kuti ayi amene tingapikisana nawo kwambiri ndi ndani kuti ndi DPP ndi Peter Mutharika. Timve ziti? Timve ziti? Ife tikuziwa munena kuti 2025 inoyo awine ndi Lazarus Chakwera. Ndiye palibe chifukwa choti muzikalimbana ndozowa age limit kuti Peter Mutharika asapikisane nayo. Mwanenanso kuti ndi mwayi kwa inuyo kumuyimisa Peter Mutharika. Chifukwa inu mumugwesa musavuta. Siyeni kaya. Mumugwese musavuta. Anthu a DPP akupasani mtsogolo lina kuti mumugwese musavuta. Ndiye musalimbane naye. Apa taona tapezano kafukufuku wanyu wanomwe atitulutsira chipani cha ndani kuti cha MCP. Ndi boma la Lazarus Chakwera kunena kuti 2025 inoyo Amalawi azimvera kuti awine ndi Peter Mutharika. Ndiye chipani cha MCP akuti chili ndi nkhawa kunena kuti chuma cha dziko lino chisongonekera chifukwa choti Peter Mutharika ali ndi zaka zopitirira 80. Chifukwa aziwa kuti awina apanga kafukufuku ku chipani cha MCP ko mwatiuza Amalawi apo. Ndiye akupita ati kuti akutuma anthu kuti akapereke kunena kuti Peter Mutharika asayimenso, zakazo zatani kuti zachuluka, akunena atu ndi MCP. Afablomita kafukufuku ache tinatani kuti tinamva kuti Peter Mutharika amene angawine ndi chipani cha DPP. Ma activists osiyanasiyana azungulira afufuza kunali chipani cha DPP nchomwe chikuwina mu September muno. Nawo sataona kuti zinthu zimene zichazomphekesa zimene zizakula anatumizanso akafukufuku awo, ndipo akafukufuku a chipani cha MCP aonadi kuti awine ndani kodi ndi Peter Mutharika. Ndiye akuti pano pali ndi nkhawa, akufuna kuti asayime chifukwa kuti watani kodi wakalamba, akasongoneza chuma chachani kuti chaboma anthu azikangomubera. MCP imene hawa mwapanikizika kwambiri, mwapanikizika kwambiri. A President Chakwera atulani pasi udindo, zisafike pokuti akuchitiseni manyazi, zisafike musafike pozichitisa uchitsiru. Tasungani ndithu kaulemu kanu kamene katani kuti kasalako. Izi zisimbali yanu zakukanikani, zakukanikani, asakuumirizeni. Kuti ku namba 1 amene akuumirizidwa ndi Lazarus Chakwera, chifukwa kuti anthu ntchito ya Lazarus Chakwera akuiziwa, ndiyo mankana asanjika anthu manja pa mitu mwa anthu ku machalichimu, ndi zomwe ali nazo experience kwambiri. Zachumazi alibe nazo ndani kodi experience. Lazarus Chakwera ndi munthu amene akuumirizidwa, akupangidwa nkhanza, ndipo anthu a MCP ndiye ankhanza kwambiri, ndipo alibe umunthu. Kumuchosa munthu ku zinthu za Mulungu kuzonena kuti zikanamuthandiza iyeyo kukapeza chipulumutso pa moyo mobwera kumwamba, nkumukakamiza kuti azipanga zinthu za dziko. Lero zinthu za dziko zikunkanika, nkumamuumiriza pe kuti iweyo ukuchita bwino. Kuti ku namba 1 omwe amba kumumvera chisoni ndi Lazarus Chakwera, chifukwa anathawa ntchito ya Mulungu, munasamusa ku ntchito ya Mulungu ndi kumamuyamikira pa zinthu zopusa za dziko lapansi. Palibe chinthu china chonse chomwe iye akutani kuti akupanga. Mukuchita kuona kuti zinthu zikukanika. Ndi wankhanza ndani pakati pa inuyo ndi a DPP? Fo inuyo ndi amene mukumpanga ndani kodi mukumpanga nkhanza Lazarus Chakwera, munthu woti kuliyeko akumaganiza kuti akumainene mwina mwache ndibwerere, mwina apapatu kumezedwa ndamezedwa ndi nsombako, ziphinjo zomwe zikukumana ndi Amalawiku, kufikira pokuti anthu akuganiza zonditayira m'madzi, akufuna ndithu ine ndipite kuti kokoti ndipite ku Nenevi kuja ndikatani kuti ndikalalikire, koma mukumuwumiriza. Mukumuwumiriza ndi akupanga nkhanza nda a DPP kupomuyimika Peter Mutharika Munthu onena kuti iyeyo akakhala pa mpandopo amapanga chothekera dziko, anthu kumatani kuti nkumaona kuti dziko likula, economy kuyenda bwino. Ni munthu wina achi wangolowa pa mpandopo, wathawa ntchito ya Mulungu, china chilichonse chatani kuti chasokonekera, koma ine muli still kumamuyamikira kuti akupanga zinthu zabwino. Zinthu wina aliyense akulira, anthu akufa ndi njala, koma ine still mo kumukakamizirabe munthu ameneyoyo amene akupanga nkhanza. Nda mukupanga nkhanza ndinuyo a MCP.